Mariam TV channel or torfóttu aijja 21 tarík Julai 2021 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Power ore hári loiyé dé military hókumotoré sára duniyaiye muke no goríyoré action loi deháibolla buliyóre sára duniyaré insánor hókolla ham goré dé dhái ókkolé aros goijjé. NLD r usotokkar zimmadar uggúare Bormar military hókumote dóriyóre ziyólot bon goijjé dé thaimot korona vairas biyaram loiyóre mori giyói. Kachin state or Mumo buli hoiyóre thon asé dé híyanor elakar mazé Bormar zalem military ókkolé Kachinor 55 bosóijja miyala fua uggúare rape goríyoré mari félaiyé. Mandalay thaimor mazé ehón korona vairas biyaram dinottú dine beca beci baredde thaimot pablik ókkolé dhaktorhána kúliyóre korona vairas biyaramor dabai gorédde héçe modot gorédde CDM or dhaktor duizonoré Bormar zalem military ye dóriyóre bon goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Rohingya musolman bái bonain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái bonaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Sára duniyaiye miliyóre power ore hári loiyé dé military hókumotor uore sósoduri bebsa goira ókkolor babute pabondi lagaibólla, hás átiyar besakina gorédde inore bon goríbolla só mozbutor sáte action loi zaibólla buliyóre sára duniyar mazé insánor hókolla ham gorédde tojurubakar ókkolé sára duniyaré aros goijjé. Bormar mazé insánor hókolla ham gorédde hásti ókkoloré Bormar military hókumote target lagaiyóre dóri dóri bon gorér, zulum gorér, guli mari mariyóre fottí din mari félat asé. Hétolla buliyóre Bormar zalem military hókumotoré zoldittú zoldi sára duniyaiye action loi zaibólla buliyóre Bormar insánor hókolla ham gorédde Thomas Andrews hoó dé híbaye sára duniyaré aros goijjé. Bormar mazé insánor hókolla ham gorédde beca beci hásti ókkoloré power ore hári loiyé dé military hókumote dóriyóre bon goijjé, ziyól maijjé, ar kessú hásti ókkololla buliyóre decór ijjotor uore hániyo dé moddimar dara diyóre kes kúlonor zoriya hítarattún decóttún dák ói foijjé. Hítarar góror mazé Bormar military ókkol zaiyóre saik goré dé thaimor mazé tarár mal doulot ókkol théngori hári loi féle, lutfat goré, nuksan goré. Ar hítararé lor no faile hítarar beçi fuain baf ma dóriyóre loi zagói, hítararé yó dóriyóre ziyól mare en hoiyóre Bormar insánor hókolla ham gorédde Thomas Andrews e boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Power ore hári loiyóre Bormar military hókumote ehón pablik ókkoloré bordac gorá no za dé héndilla zulum gorédde hétolla buliyóre sára duniyar torfóttun muke hoó loi no, hamoré gorí deháiyóre action loibolla buliyóre Thomas Andrews e sára duniyaré aros goijjé. NLD r usotokkar zimmadar U Ye Win hoó dé híbaré Bormar zalem military ye dóriyóre bon goijjé dé ziyólhánar mazé Julair 19 tarík mori giyói en hoiyóre híbar ukil Daw San San Ma La Yun hoó dé híbaye boyan goijjé. U Ye Win ore Bormar mazé military power ore hári loiyóre baade February r 1 taríkor mazé dóriyóre bon goijjíl. Foila sáator mazé dóri bon goijjíl dé thaimor mazé Insein or ziyólhánar mazé raikkíl. Insein or ziyólhánar mazé híbattu korona vairas biyaram óiyore baade Rengumor dhaktorhánar mazé loi zaiyóre dabai gorédde thaimot híba mori giyói en hoiyóre híbar ukil híbaye boyan goijjé. Híba moijjé dé héçe híbar mora lacoré saibólla buliyóre híbar egana guccí honókiyóre ejazot no de. 79 bosóijja U Ye Win hoó dé híbattún diabetes biyaram asé, gastrik biyaram asé, híbar bou ehón ar híbar zerfua uggúa, híbar nati duizon basi asé en hoiyóre híbar ukile boyan goijjé. Híbar bouwe yó boyan goijjé dé héçe NLD r usotokkar zimmadar U Ye Win moijjé dé yiánor babote Bormar military hókumotor torfóttu ful zimma asé dé hétolla buliyóre military ttu zimma lowa foribó en hoiyóre híbaye boyan goijjé. U Ye Win hoó dé híbare February 13 tarikor mazé NLD r torfóttun elannama ekkán nelaiyé en hoiyóre Bormar military hókumote banauti goríyore elannama nelaiyé dé híyanor bahana diyóre híbare bon goríyore decór ijjotor uore hániyo dé moddimar dara 505 ka kue diyóre híballa kes kúillil. Kachin state or Mumong Miu buli hoiyóre town asé de híyanor elakat Nuelem buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé 55 bosóijja Kachinor uggúa maiyafua Daw Ko Yue hoó de híbare Julai 14 tarikor mazé tinzon military ye rape goríyore mari félaiye, en hoiyóre zaga híyanottú manúic ókkole héndilla hoór. Julai 14 tarikor mazé híbar zamai só, híba só, hítarattún háte há zobin asé de héçe dán siñçibolla buliyóre giyé. Dán siñçiyóre baade dán sóñi goríbolla buliyóre maiyafua híba híyor mazé táigil goi. Dán sóñi goríyóre wafes aiyér de thaimor mazé oddók foñtor mazé military therang asé de therangottú military tinzone rastattún híbare bola zuri dóri loi zai zoñlor bútore golaiyóre rape goríyóre mari félaiye de en hoiyóre zaga híyanottú manúic ókkole héndilla hoór. 14 tarikor mazé maijjé, 15 tarikor mazé híbar egana guccí ókkole zoñlor bútore tuaiyóre híbar lac faiyé en hoiyóre boyan gorér. Híbar lac faiyé de thaimor mazé híbattún findonor mazé hoó suor nái, gar mazé hoó uggúa kub mariyóre híbare mari félaiye de héndilla dak ókkol asé en hoiyóre zaga híyanottú manúic ókkole héndilla hoór. Maiyafua híba moijjé de zaga híyan military area, héçe honó public ókkol nái. Military ye maijjé de en hoiyóre manúic ókkole héndilla boyan gorér. Mamla yíanor babute fulicor gáñthir mazé kes kúlibolla buliyóre thainza tuillé. Thainza tuillé de híyan fulicor gáñthiye kobul goijjé, kintu honó kessú kes nókulé en hoiyóre zaga híyanottú manúic ókkole héndilla boyan gorér. Bormar zalem military ókkole Arkan state or mazé Ruáingga musolmanor maiyafuain ókkolore zak zak gang rape goijjíl de héndilla ehón Kachin state or mazé Kachinor maiyafuain ókkolore yó rape gora cúru goijjé. Ehón Bormar mazé corona virus biyaram dinottú dine beca beci baredde thaimor mazé Mandalay mazé public ókkole corona virus biyarimma manúic ókkolore dabai goríbolla buliyóre dhaktorhána kúille de héçe zaiyóre dabai gorédde CDM or dhaktor duizonore Bormar military hókumote maiddór gorí dóriyóre bon goijjé en hoiyóre zaga híyanottú manúic ókkole héndilla hoór. CDM or dhaktor Tete adde areggúa Cho Cho hítara Julai 16 tarík dinor 2 baze pablikor torfóttun korona vairas biyarimma maincóre dabai gorédde dhaktorhánattú dabai goríyoré wafes aiyédde thaimor mazé foñtóttu militari ókkole hítararé dóriyoré becá-becí mairdór gorí zulúm goijjé. Híyar baade dhaktor Tete hoóde híbar góror mazé zaiyóre híbar kompiuthar tompiutharó militariye théngori loi aiccé en hoiyóre zaga híyanottú manúic ókkole héndilla hoór. Baluhali Camp 9 Rohingya rifujir kemfor mazé Julair 20 tarík goto hailla háñzinna mogorifor baade oin dóriyoré 15 wán foijjonto Rohingya musolmanor kemfor gór zoli giyói. Ar 15 wán foijjonto Rohingya musolmanor kemfor gór báñgi suri nuksan gorá foijjé en hoiyóre kemfottú Rohingya musolmanor murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Yar age yó Baluhalir kemfor mazé oin dóriyoré házar házar Rohingya musolmanor gór duar furiyoré nuksan óiye, Rohingya musolmanor mal doulot ókkol becá-becí furi nuksan óiye, ar Rohingya musolmanor gura fuain, gura manúic, yut ókkol uddúa oinor mazé furiyoré moijjé. Baluhalir kemfor mazé oin dóri furiyoré baade ar moto goto hailla yó oin dóijje dé iín sailé kemfor mazé oin zoledde iínor babute ducmon ókkolor ficottún át asé en hoiyóre kemfottú Rohingya musolmanor murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Aijja Bangladecor Rohingya rifujir kemfo agagura Rohingya musolman ókkole Idil Adahar nomaz adai goríbote thaimor mazé cáñs íba loiyóre ducmon ókkole Rohingya musolmanor kemfor mazé oin dit fare dé hétolla buliyóre Rohingya musolmanor kemfor mazé táibo dé maiyafuain ókkol húciyari táibolla buliyóre Rohingyar musolmanor murubbi ókkole maiyafuain ókkolore héndilla húciyari der. TMTVr hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé becá-becí cúkuriya. TMTVr hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channeloré like goró, comment goró, share goró, Facebook pejoré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntún fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.